bihik besai tangai ke thalaya sabrum walanya na tei juduna ani kok saya tongke na kadi tam hongke angbo an khaka mani kok na simse tei bunya rogo nugmani abati rong sang norno share khayo khoroksa bihik tei khoroksa besai borokni walaya ke tongnani hinga hinke borni thani respect belai ke tongnani nangnai jodino besai hanjangnai bihino respect reya tei bihik hanjangnai bo besanyo respect reya abati hai hinke bakhawo kisa nasle mungrok phai mano bihik bai besai kanino kok khnaya hinke wansugui na sidi tei aru jagawo respect mane kitchapano korikha honoi aboni bagai phaisnai borok kunini kesara no khabo gurum ya watibo waya hanma hai mokhangai mokhang na halai keno monamlaijak tei dogar bereblayei kara yo piang thuklubai khamsi yokma hai potom patam simeng khanasinai tei bo sanani musungu ani video nai tongnai ani jota bayabrokno norok judino hisongnai eba nang judino kaija khangka hangke norokni bihik besai kene nyo belakhe respect relai di tei besai hinjaknai nini bihik no nang belakhe care khanyani nango bere borok ongkha chelarok suk phan korei samong korak tangai mangya bihik hinjaknai bo besai no jefro phano boini bwskang rogo ta kutubdi tei bui bai bo jefro phano tulona rok khlaiye kokta sadi kokgono tongo kotha kom kam bisi angoro bo kam eba samungni kok saka bujinai borok hingke bujiwei mannai tei bihik hanjaknai rokno sanani musungu nang judino nini besai naithokjakya eba tomung sidrajakmani abati rokno ta tongdi kwbangma borok rokno tabuk social media ni jogba Facebook WhatsApp abati rok kwbang kok borok rokno khlaio eba thanglaio kwbang kok borok rokno no ang nogo tei buini khok rogo bahaino khonao bihik ganang eba bwrwi hingke bwsai ganang bwsai hinjaknai bo bihik ganang khese Facebook tei alka borok bai alka bwrwi bai text rok khlailaina wrong number solimani abati ro tei bihik hinjaknai bahaino alka chelarok bai chel nijini bwsai tongde tuise alka kubuni chelabai wrong number solimani nugu haike nung judino bwsai hinjaknai nung judino nini bihik no abati tomung tongoi phunuke nini bihik bo no joloi sirungnai tei nung bihik hinjaknai bo nini bwsai no abati tomung rok tongoi phunuke walai kaija naislemung tei nini bwsai bo aste nini noroni hamjak mungno khibiwei alka kubun bai wrong number solnani chengnai tei bwrwi rok jefru phano nini bwsaini buma bufa eba nini bwkra jek borokno nung hamya kokta sadi kok hamya silchawei saka hingke nini bwsaino no jolijaknai bwrwi rok hingke bwsaino podrepod kok bai methebai tonai riwo haipano phiaba abo bwkhani konao kosom phone ongei toroknai tamni hingke chiranya simung toroi tubui phainai abo buma bufa tei aboni bagi bo bini buma bufani uporo kok hamya sajakhe bo bwkha hamya rok tuiye mano tei abo bai nin thani hamjak mungra aste komiwei painai tei nono naslema rok chengnai olo hongkengke nin jati gusti rok sase yak sobusinai bobo angbo sisugi samania doldo angbo ani ama baba tei ani no gana gini ongnai lukurok no nugui haipano ani o step rok nini life bo mungsa kisale help khaino hone ang khaklayo an channel no tabu bo subscribe khai kongke please subscribe khadi an channel belai ni ketal ko te amni bagi norang support belai ke nango te video no sajak khangke like share comment khai di hamai dolok na an video pai thai jora na temon bagai